Ruhul Kánore iPhone hone diyé dé, BMW hone diyé dé? Bafitto obak lage. Fola itar kualot bóle bou asé. Ó bou, webe no, Ruhul Kán, ó baf, aijja tuñí edde añí kual duni fela faijjum dé. Kintu webe no loi hotá hoi no faijjum. Hotá hone hoi faijje? Ruhul Kán. रुको ज़रा, सबर करो। Hás gorí báiyain, aijjar video ibár modde Ruhul Kán famous ónor fore, popular ónor fore, ki ki faiyé dé, hone ki ki diyé dé, aijjar video ibár modde kúla hala añára sai faijjum. Asóle bát, yián dase bicí kúcir hotá. Onora video cúru goríbar agottún, please, video like share gorí diba dé. Please, please, video bec bec gorí share goríba. Ok, añí start goríyum. No, age kini onora dahái ekkán cóto mikká screenshot, soón. Toi Ruhul bái, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gom asó to? Ji, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Aijja añár fúañti hotá hoitó aiccó dé tolla bicí cúkuriya. Toi Ruhul bái, assalamu alaikum. Fúinno né báiyain? Har hotá fúinno dé? Webunor hotá. Webune nize bada, nizor mukóttu hoódde, añí tuáñlloi hotá hoi fari kúb bicí kúci óiyi. Baf re baf. Ki? Webunor nizor muké hoódde añí tuáñlloi hotá hoi fari bicí kúci óiyi. Tóile Ruhul Káne ki hoódde yián ekkán aró fúni sai. Hoódde tor gan ibá fúniyóre, mane ere ki notun notun Bormáttu manúic aiccé dé, notun hoódde pressure uçí giyói, ítara dhaktar hána niza foijjé. Mane Arkan. Te yá bala, ettóttor mojlis endin gorót de kiyólla advocacy goré, mane zedún gorér beggún mane komolla gorér de yá. Te yá bala añárar eggúa ganor zoriya eddine 2 lak lóti views óiye, 2 lak maincé, 2 lak manúicoré onora ekkán zagar mazé dhakito sailé zibonor mazé dhaki no faribá. Kintu añára e eggúa gan loiyóre 2 lak maincóre añára zodi ki 1 lak, 1.5 lak maincóre zodi ki Arkanor yadgari, Arkanor monot gori, Arkanor zeballa húsala ekkán dilor mazé aní di faribá hoilé, yián ekkán hondilla jinis, onottu buzón. Fúinno né báiyain? Duniyar modde famous óile, popular óile, iPhone de de no, BMW de de no, muhábbot de de. Ki fa de? Muhábbot fa de. Na iPhone faiyé, na ekkán BMW faiyé. Ki faiyé? Muhábbot. Muhábbot mane ki? Webuniye ziyán ekkán respect daháiye, uggúa gura fuare, yián ekkán bicí bodda muhábbot. Hotá buijjó né? Arekkán sual, bekkúnore, ki muhábbot bodda, naki uggúa phone, na ekkán gari, na ekkán onno kessú bodda? Añí buzí de, sobse duniyar modde ador muhábbot óiye nan bicí bodda. Comment box or modde zanaiba de, añí hoiyí de yián ki misá hotá, naki hók hotá. Ok? Ehón amottú buzá zaidde ki muhábbot bodda, naki iPhone bodda. iPhone no sa, ki saiyé de? Muhábbot saiyé de. Aijja hoto mikkáttun muhábbot far. Te famous, popular mane óiye de muhábbot. Maincóttun muhábbot ókkol fon. Dilla naki uggúa ganor modde fule Ruáingar dil jiti félaiye, híba honnúa? Ruhul Kán. Ok?